kaping 22. Rahajeng miarsayang. Suksma aturang titiang majeng ring pangénter acara antuk galah sané katiba ring sikian titiang. Sadurung titiang masarta, titiang ngaturang rahajeng wastanyang duang tali dua ribut. Mogi napi sané kaartiang prasida jebak. Semeton tiang sareng sami, sampun napi gatra? Nah, yén kéto mara jaen. Suba nuwun cekak titiang niki, sampun mriki. Tiang tas bae suba bangun limbak adung tiang mriki. Hah? Tiang bareng ke lemah satua Bali mriki. Hah? Siapa kata ngepuluk tiang nang angin? Ya siap, bangun cai jani, yang sing tambah cai jani, oh gitu ya. Inggih. Pinih ajeng sané wangiang titiang, para panuréksa, sané wangiang titiang taler, Bapak Ibu pembina sané wangiang titiang, Embok beli panitia, tur semeton titiang sané jagi bagus, sané tresna asih titiang. Ngiring sareng-sareng ngastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangdané iraga rahayu sareng sami. Malarapan antuk ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Nah, yén kéto mara becik, titiang Ibu Putu Pratama, jagi nyatuang satua sané mamurda. Nang bangsa tekén I Belog. Tekén nyén? Nah, yén kéto seken irengang titiang. Ada tuturan satua, anak matimpal jaga dadua madan Nang Bangsing tekén I Belog. Jana dua matimpal cara apa lawan I Belog sing dadi kelesan? Oh, cara apa lawan mata iraga, lawan liman iraga, ya setata napa? Kacarita koné I Belog anak ia saja buka adané belum pesan. Cepok pas pada uluk-uluk tekén I Nang Bangsing. Ané malunan ajak hina ia masang buku, aji upah sakancan diaja. Oh, di subané I Belog sing tau I Nang Bangsing ané nyemak jajané to, dapas tujuh nina. Suba kéto, buin ajak hina ia masang buku. Jani anggon-anggon asan. Oh, buin I Nang Bangsing ané nyemak nangkal ento. Nah, jani uning dini satuang titiang. Kenceng kentut I Belog. Wah, né mula kudu né batok. Bocor banget ke pasar kudu. Jani ke tempat ke bolone. Ija bakasnya. Wah, ada kedis selat di tengah bukuné I Belog. Wah, wah, Yén cai boréh ninggal ini apa-apa, jangan aku mau. Tinggal itu, ada cara berantem, ya. Nah, sekar Ida Anak Agung ngandika. Eh, Roh, apa tagih idih cai? peken Sang Sete, di peken Badungé. Né di peken Badungé, nak ngantongin sarung pelaku né melah. Né di peken Sang Sete, ya, nak ngajangin kendaraan jalan-jalan. Wéh, betul tinggi ento. Wéh, mula banyak sarungné melah di umahné mula. Kepengina, kepengina masih duwé nih. Cingin to, danau Binu di sangkah kemulané. Kuwi cingin to, di peken Badungé, pemimpi dagangé sawiréh ibi dados dagang dongé, sawiréh melah, cek bisa ilang. Jani déné to, secara, cek sugih, oh. Né di peken Sang Sete masih kéto, waktu darat, waktu cicing, ya. Né, buin, macucuk déné ento baca buku. Makejang sarwané buku jumahné Inang Bangsing. Buin, ia ngidih tulung tekén ramané, ramané tusing nyak. Nanging ia manubah mara nyak. Makejang ramané nulungin Inang Bangsing, krana manubah. Nah, Jani, Inang Bangsing ngubah makejang ramané. Dadi lacur. Nah, setelah itu, Inang Bangsing dadi lacur. Ih, betul dadi sugih, dadi sultan. Bahasa modernné Presiden. Nah, setelah kedua satuannya puniki, wah,